है कोई यहाँ ये बातें। Haino hai tini tesa ani YouTube channel lamsogo jotono. Tabuk hinkhe ang tamo songna bagwi ang mo alu rok, lupia rok helep tongkha, nai tongdi. Tabuk mo ang helep tongmani mung se kaham khe maya do, lupia de hin, kosoi de hin, tamo hin sido. Ang mung si maya, je mung manai rok kisa sabaila comment khaiwi, mane omono tam hin. Mo to alu hin thaijing helep mano ta. Tabuk mo helep paikha hwnkhe ang tamo song nai tongdi norok. Nugano oste oste. Saichung se ani yakungni gudi o phone beraui se video ma khai ang se saichung. Tabuk hinkhe sugana, sumani pore hinkhe ko nai tongdi. Tabuk hinkhe jotono ready khai tubikha, hinkhe tabuk paspron risinai, paspron rimani pore hinkhe ko tabuk thok risinai, kisa pore pore riui do video o khe koi kisa dakti dakti hai wngkha ta, le leui no rio. Tabuk hinkhe moso kwthwi rikha, tabuk mono kolsinai ko piyaj rok rikha, moso kwthang bo rio teisa, moso kwthwi. Tabuk hinkhe muya kisa nika alu ri tongo, nai tongdi. Tabuk hinkhe swtwi risinai, swtwi rimani pore hinkhe jira, jira ri rikha. Tabuk kolsinai, kolmani pore twi rikha kisa, twi rimani pore hinkhe mono mungphunwi akonwi khai ang tamo rinai tongdi. Som siri je khub pogwi tongo, tabuk khe som risinai, tabuk bo riui bo wngbo ri rikha 2 chamos, ar pore ang rikha khesri mairung, khesri songna naio ang, nai tongdi kaham kaiwi. Sai khwnani ono thothok thokya ang songmani. Tabuk hinkhe khesri mairung ri rimani kisa kolna nango. Hinkhe ko, o kosoi de hinwi lupia de hinwi ri rikha. Amo hinkhe last o rina nango belai norom bwla. Noromni bagwi bono khe ulo rikha ta last o. Tabuk hinkhe ang khesri songmani karina singkha, kariui akui ang chasinai. Tabuk le norok saimano muchung thokna thok thokya, thok sukha mar khaiwi pura. Haiphano norok thokai rok sao oro kintu mane kubui thokha, thokai saya, thokya khe thokya hinwi sao ang, thogo thogwi sa tei ko thok sukha pura. Mosta, bada mosta, moso kwthwi. Norok bai kisa malai sinai ang mo khesari rok chai paikha hinkhe. Tabuk hinkhe chabai akui kuai chana, kuai chana hinma phatai kotorma pura. Tabuk kuai chabaikha hinkhe nokno phunukgano. Ang bahai khe kuai cha do, waising bo kotorma khaiwi. Eko naikhe bwswk ma khe kua, phatai kuar cha hinkhe phatai kotorma. Hinkhe bukhuk chaya chaya chai tongkha tei hamsa phunukna lachijak tongkha. Norok ano tei hinkhe kusuk tongo hinwi tongkha na. Oro chwndwi se ang chwndwi se chao bare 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 chwndwi lang se hinkhe. Hinkhe eko talka o bwthai thaijak thaijak phunukha ang nokno. Ang khum paimani khum hoitha baikha. Thuida baikha tei ko khungsa no se sarik wng tongya da. Bwkhwrwi. Mira khum. O khumni mung da manbai ang hinkhe o khum piyaj hino omono. Niko khum naibaidi sabo khum nahana muchung sabaidi khum chara. Tabuk hinkhe lama beraiyani kisa sele sukha nogo mang nogo mang haptonani. Nokha naithok nokha. Tabuk i jaga thang tongdo aro amlai thaijak phunukgano nokno pai thasiro. Chini thai tongmaya hwnkhe no chasi bai bui lama kinar bwla. Suka mai. Thayok tongo iko nai tu ang phunukgano. Iko i. Hagana. Thayok tongo iko. Iko. Paitha tei thayok tongma tei gila gila. Kwrwi kha. Kaisa khangna kha. To torya kho, mano sari thaka buphuru bo chalaiwi torya nono. Thagana nogo hain saichung je berai tong seleo nogo tongnani. Mani kogre bongjak. Ulo sisi bara nangkukgo. Beraiwi wai chajak, wai chajak. Chamani paithaka. O khumno tam hinbai, ang hinkhe khum gunthun hino. Norok tam hinbai sabaidi, omo hinkhe khum loti. Tabuk hinkhe horo kuai chai tongo ang, o sino kuai ma chai tongo ang seleo hinkhe. Hinkhe yang khe kulo ma kok salai tonglaio tamo rok bo. Borok kunu kam nangmani kok salaiya, haino tamo salaiwi kok mwnwi lai tonglaio. Hinkhe ang bo borok bwsa mwnwi rohor ta haino bong kok rok khwnawi kuai chajaktwi. Je ani channel o kwtal nai tongnai rok hwnkhe subscribe khainani ta pokdi. Tabuk hinkhe kisa kakasong nogwi TV nai tongwimani o gan norok saiman tongkhana o gan tamo. Ani tini video swngno sinai jotono hambai last paithak jora video naimani bagwi.